사실 saya 계절 saya 계절 뭘 잡아야 돼요. saya saya cái 계절 뭘 잡으면 사실 saya cái 잡아야 돼요. saya 사전에 말해 기칭성 너 월뉴스 제 나이 동네로 지니 사이사이 티프라사로 어바이키는 비니 탤런텍 제 릉마니 어바이키는 티프라사 비니 페마스 비니 제 어바이케 제 릉마니는 제 푸눅마니 저토 트라이 코나이 저토노 릉작 저토노 누작 봉카 빌라이키는 시니 티프라 하스티니 빌라이키는 시니작 시니 엑스 아미 샹커 노블레나 샹커 데버마 봉카 어로 무키팅 팔라이통고 나이디 Oro bo mukiting phalai tongo bo tam ta ajinani digi be bak no jogo nukungi sini bagai jotono samungo jogo on bagai sini da kotor belai kino kisrang nogo hanya ereng achugui tong ya bo ngka bini khuptui ching kok khnalaino bo tamusa ngka nang phalmani bomo hai ajin rong no phal tini sang puila ka tal phalga ka aun pare kolphot phalga ka tabon pare ka wate taisa tangai tinta orane duita tren thang ka ang taisa thampi kolong krayo thangai ane ka kinaro jingana hari pheka 19 kg ta 19 kg bege tai 6ta tongsu thasiram na haka thasiram 15 kg tupkha thasiram phalka ga hake no ang choli tongta gang hake mang choli tongai omtike ang choli tongta ninglo o station je phalmani je mukiting ro 20 bosor kaka ang balukha mane ang je chakri pension payment pore ka ang mukhetno or phaljabano mono station mono bazar ang phalo aro bang tipasar ang bebak chuba oborok asungna jagani 5 taka nawo pharna nita ka oria aro mono or nangya ka ar kono nonong tax darna na nangya he kun nangya kono kok hamiro lukoro kebo titisa he ano saya kun saya amte tisa kun saya gang bunibai mili tongla oron titirok jotono bone staff rok ano jotono hamjak bayo ano kebo hamja hamakrai ang kebo wale map krai ano যদি না বুঝল যা খাঙ্কাই আনি বাগাই এই ফালা রক্সাই যত ফাইনে অব আমতি বরগিয়া ব হানচি খপনা সাপনা সে বমতি বরগিয়া ব কাহাম করং আমতি একদম নির্মল তংনাসি ব আমতি বইবে ওয়ালা সলা করে হাই নি আনো বেবাই আনো মায়া খাইবাই তা nung mukiting rok phalteni nung bobo hai nini nasimung tamo bobo hai ani mukata ang kono obo phalibang chaimano phaljabang chaimano do haipuna ang tamkha ani yakung kha armio khai phaipro ani yakung borop nang thaka ang judi obo choli ang ka ani yakung bondong thanai bobo hai na ang haino chol khaina bagai ang gari bike bai naharo nga phayo ang phalo ka yang thangpayo he ramai he chabai jase punota sin ko gro ba ke kolpho kol pahanya level ne ang chiri khok ko ano bui no ning lasia da chakiri khajatai nang age beton mane to tai haipunang chawo ani kormo ang khai tongo no lasi khaba no sini hanta sadi lasi ya ang ba ang kok sapadi hamti ro han chaita ang friend hisabai chaita nung o mono stationi engei je o amchaini je lukorok no dosok rok no nung tamo ko kchanani musung tabo ang masa ek chakiri khai phayei ang hake khai manong kai tai bororok kabama tongo ano masa an dol masa tongo wansa bo agi tang khakyam ang baksan bai we thangai boka bak kriya pro bai kaisa phai bo ang business khakyam bo bai we thangai taisa pro tang hakya tom pai takha tom dai barang kha bo mukhatang phalia chen sungi thanga tini mukhatang phalmani botabung tom dai bar sing thachu tom dai manong porke tai oton sapai na e borokhe step by step ka sawo jengkhai kasamia ano nugui da serno hne ang chinti pasarno ang phunung mase ang kono darga kare abo phalibang mai majau phaljabang majau an pension mani tongo haibuna ani choli drop ani kharsa cholna bagai ang amakai ang ani cholna bagai ang makai khai tong jaja lukorok no kisa sinimung kisa riri gari ga ani mung kha chongko debrama ani asol no khunkai edisi wo tong ani nok bo gatawa asol no khunkai an mono phar sabi sukolo ko kana aro nangano sakha 5 minute dukan mane background ja salungnai mane mon biri sin bakhlainai ge beba gano sinu kata to sini mane kai khejri saya katep sini sokata lukorok na te bur ungya zat serangnani khapang serangnani bagi kisisa otrelar no kisa ruoi kisa pairi gari da ba nang tam khana hai bana buinang tam khai hai bana ani to kabang ma kala tongo ang
serai phone sini ang khejri chani abul ya tau ta kaisa acting norno phono gunta tau kai ang terena bikha biri samani 6 mas bikhi bari sakata kana bari rok sawa gan da sadi hake mai nang mai masya kang hindi ganang bage banakha pane si mene ya मुझे याद लगना कोई भूल ना जा दालू देती पीना नहीं इली माचू के अंडा ममली खा के तुमको होटल में बैठूंगा दिल मुझको याद कलाऊंगी दाऊंगा पादे से मैंने आया बाबा पैसा kang tereno पैसा manta ya kang 6 mas bikha biri saka gelaso burung ya hanya hite bisa pacha digiwa o khecheri chai no mani no pikar oi pairi ang nang boma hanya wan suga bo khecheri chai nei hangka bo sabo no an basai dili an disturb khayo ang bagan hok ang kai andra sa hok ang kana bo mon khang kana ei chapa de khecheri ang ar tong to tina saya khecheri bal chapa de saya saya kan kasih baca di sini. Aduh saya kan siapa sih? Saya. Oh bila kina hambai sini ex army Shongkor Dev Burma no obakin lukorong no entertainment khlaiye chin nokbar news ni bising tei mangplik 12 thaktoro bonong kha black kene sini jak ex army bo retire phaimani yagolo ereng hainoga chugui tongya station no achugoi obakin mukiting thekijirong rok bohok ni bagai palai tongo rang puisa ajui tongo joto sikla rok no obahai ereng achugui ta tongdi nogo bohai kino lasia khlaiye obakin no rang puisa ajinani jotono khlaji আর নগর নিউজ নাই তংনাই রং না লোক রং না যতন হামবাই